hatiku tenang berada dekat-Mu. Kaulah jawaban hidupku. Hatiku tenang berada dekat-Mu. Kau yang pelihara hidupku. Pertolongan-Mu begitu ajaib. Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tangan-Mu bekerja. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju pada-Mu, kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Hatiku tenang berada dekat-Mu, Kaulah jawaban hidupku. Hatiku tenang berada dekat-Mu, Kau yang pelihara hidupku. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tangan-Mu bekerja. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju pada-Mu, kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tangan-Mu bekerja. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju pada-Mu, kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kini mataku tertuju pada-Mu, kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Sope lenga kita bengket ku bas kebaktinta, mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 325 ayat si pemena saja. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuna, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Senina ras turang, mari dage sinin momonta si enggo i-share runggun i bas WA jemaat. I jenda lit piga-piga penekanen. Si pemena lebe kerna lakon persadan si badia i bas kita pagi penutupen i bas tanggal 22 bulan November tahun 2020 secara live streaming, enda pagi roti ras anggur enggo ipeseh ku rumah masing-masing. Si peduaken, kerna pekan penatalaya, ulangi kami, kerna pekan keluarga ibenaken i bas tanggal 15 bulan 11 tahun 2020 secara live streaming, enda banci sinin bas momonta, mulai tanggal 15 ngasa tanggal 21. Mari dage perpulungen Tuhan, radu ras kita kerina muat bagin i bas pekan keluarga enda. Si peteluken, kerna momo Mamre, erkite-kiteken i bas wari enda ibenaken pekan keluarga, e maka rencana rapat pengurus Mamre runggun bage pe sektor itunda lebe. Selanjutna, diakonia sakit, kerna sakit opnam, turang seninanta Pertua Nande Ema Sembiring sektor 4, i bas wari Kamis tanggal 12 bulan 11 tahun 2020, irawat i rumah sakit La Tersia Binjai. Mari sitotoken serayanta enda gelah banci lampas madan i bas penakit nari. Masuk kita ku kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Keluarga. Sada kesempaten man banta guna ngangkai kerna erti pendilo ras tujun perjabun selaku kita kalak Kristen. Dibata njadiken dilaki ras diberu kenca jadi sada keluarga. Si dilaki jadi perbulangen, ras si diberu jadi ndehara. Alu bage, jabu e biakna badia. E maka idilo Dibata guna njagai ras pekena-kena doni enda. Kerina isi jabu lit i bas persadan si mehuli guna nehken sura-sura Dibata. Perpulungen, mari iundang kami radu ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 325 ayat 2 saja. Tuhan i tengah-tengahta, meriahna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Usekenlah min kesandu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si ngkelengi jabu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu jabu kalak si tek. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata. Epesus 5 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 177, sibenaken ayat si pemena seh si peteluken. Kekelengen Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda, nemani manusia. Yesus kam me si perkuah, bengketi pusuh kami. Ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Usekenlah min kesahNdu, sanga meriah tah susah. Cidahken kekelengenNdu man kelemen kami lah. Yesus, Kam arapen kami, kekelengenNdu tetap, maka Kamlah teman kami, lalap seh rasa lalap. Dibata si erkuasa, bere man kami gegehndu. Enggo pulung kami kerina, pasu-pasu anakNdu, Kam permakan kami, teguh kami kerina min, mesera pe dalan kami, i ras Kam kap terkelin. Perpulungen, banci kam kundul. Kecibal keluarga si ngena ate Dibata, enda sialoi secara responsoria. Sinen keri baginta masing-masing. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh perentahNa. Ipahna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewaten mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari. Mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Masmur 128 ayat 1 seh 6a. Sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 195 ayat 1 seh ayat peteluken. Ise nge ndia banci si nampatisa latih i doni ukur gulut mesera. Mari dahi ia kam si latih ras berata, adi ras Yesus bene me kiniseran. Ku ja nge ndia perdalanen geluhku, la kap kujumpa ingan cio cilinggem. Yesus nge kap ngenca permakan si tuhu-tuhu, man baNa saja ngenca kita ernalem. Melala ka jumpa aku keguluten, ise kin ndia banci si mulahisa? I bas Tuhan Yesus ngenca lau kegeluhen si banci pesenangken ukurta kerina. Pengakun kerna kinilangasupen, ndalanken jabu si ngena ate Dibata, enda pe sialoi secara responsoria. Nina Dibata, "Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus." Uga nge ndia pendalankenta i bas jabunta sedekah enda? Mari bengket kita ku bas paksa teneng. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu bagi patuh man Tuhan. Sebab perbulangen nge takal ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen. Janah Kristus nge si engkelini perpulungen si jadi kulana e. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami la ngergakken perbulangen kami selaku bapa i tengah-tengah jabu. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, bagi Kristus engkelengi perpulungen dingen ngendesken kesahNa guna perpulungen e. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami la ngasup engkelengi ndehara kami, bagi Jesus si enggo mereken diriNa man perpulungen. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa. Tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Ngaku kami, o Tuhan, megati peraten kami ngenca ipaksaken i bas ngajarken anak kami. Janah la ibabai ras itegu-tegu kami ia bagi si ngena atendu. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena radu ras padanna. Ngaku kami, Tuhan, megati la megiken kata ras ajar orang tua kami, megati pengerana ras perbahanen kami erbahanca ceda ukur orang tua kami. Mari tole sipebagesi pengakunta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 191, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Iban kelengndu e, iban liasndu e, la kubene. Aku idilo kam bas lias atendu ku Surga e. Bujur ning kami ka man bandu, o Bapa si mulia, si mere dalan e arah anakndu e ku Surga e. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. I bas keriahen ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, sipuji dage Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden 191 ayat 3 ras si mpeempatken. Bahanlah min tetap kam Kukelengi kam rasa lalap. Senang geluhku e, itandu negu pe ku Surga e. Tergejap me tuhu penegu-negundu, senang aku. Mejuah-juah me ras isi jabu pe liasndu nge. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagian si pemena, ibuat i bas 2 Korinti 9 ayat 13 seh 15. 2 Korinti 9 ayat 13 seh 15, ibacaken kami man banta kerina. Kam ngaku maka patuh kam nandangi Berita Si Mehuli kerna Kristus. Pengakunndu e payo adi teridah kam menang i bas soal nampati, janah erkiteken penampatndu e, nterem me pagi kalak muji Dibata. Tole pe ipujina Dibata erkiteken persadanndu si nteguh e, si teridah bana ras man kerina kalak Kristen si deban. Itotokenna pe kam alu dem keleng ate, nginget lias ate Dibata si la tersipati si seh man bandu. Bujur ninta man Dibata kerna pemereNa si la terkataken nari uga ulina. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita mbegiken Kata Dibata i bas wari Minggu si badia enda, mari lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, seh me paksana kami megiken KataNdu. Ngerana dage Kam man kami kerina, subuk i bas rumah kami masing-masing, bage pe perpulungenNdu si hadir i bas rumahNdu si badia enda. Tuhan si mbukaken pusuh perukuren kami, gelah KataNdu si seh man kami i bas paksa enda, banci iangka kami, ras banci ka jadi pergegeh man kami i bas ndalani kegeluhen enda. Ngerana dage Kam man kami kerina, o Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken Kam. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas padan si ndekah, Kitab Jesaya 8 ayat 16 seh kari ku bas ayat 20. Kitab Yesaya 8 ayat 16 seh kari ku bas ayat 20, bagenda Kata Dibata si seh man banta. Kata persinget gelah ola nungkuni guru si baso. Kam ajar-ajarku, arus njaga ras muniken kata si enggo ibereken Dibata man bangku. Ibuniken Tuhan diriNa i bas bangsaNa nari, tapi aku ernalem ras erpengarapen man baNa. Aku ras anak-anakku si ibereken Tuhan si Mada Kuasa, ringan i Deleng Sion, enggo isuruhNa jadi berita si nggeluh man bangsa Israel. Tapi jelma si nterem ugapa pe nuruh kam gelah nungkun berita i bas guru perkatika ras guru si baso nari, si erkata kerahungna ras guru pertabas. Nina kalak si nterem e, "Ma arus kin kita nungkun keramat-keramat ras begu kalak mate guna kiniulin kalak si nggeluh?" E maka harus ijabapndu ia nindu, "Begikenlah kai si iajarken Tuhan man bandu. Ola begiken guru-guru si baso, sebab kai si ikatakenna labo lit gunana man bandu." Terjeng jenda Kata Dibata si seh man banta kerina. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Minggu enda igelari i bas gerejata Minggu Keluarga. Minggu Keluarga. Adi la min ndai bagenda COVID-19, situhuna lit min ndai rencana sekali bas sada tahun e uga akapndu adi ras anak jabuta kita kundul bas gereja enda. Baik anak KAKR Permata, kita bersama-sama beribadah ras jabu-jabuta. Mungkin man tambahen korsita, tapi tidak masalah. Sebab itu akan menjadi kenangan tersendiri man anak-anakta. Selama enda, adi lit kebaktin umum, ntah pe kebaktin-kebaktin Natal, enggo terganggu kita man anak-anakta. Ya, gejek kari si lebih parah siakap ka e tugas guru sekolah mingguna, gelah ijagana anak-anakta. Ya, ini sada pemahaman si salah. Arusna lit ka kenangen man bana bahwa kita sebagai orang tua harusna banci ka rembak kundul. Ya, adi mungkin bas rumah enggo biasa silakoken, tapi bagaimana dengan di gereja? Mungkin tahun si reh kari silaksanaken enda. Begitu Minggu Keluarga, uga akapndu adi ras anak-anakta kita, ras anakta Permata, anakta KAKR, kita duduk bersama berdampingan untuk beribadah i bas kebaktian Minggu. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, Minggu Keluarga i bas teksta enda, Enda naksiken uga keluarga, uga jabu Nabi Jesaya. I tengah kiniseran penderitaan erkiteken ukumen Dibata si isehken man bangsana. Engkai maka bangsa enda iukum? Erkiteken bangsa enda lanai mengandalken Tuhan, lanai ndalanken kebenaran Dibata, bahkan sebalikna. Bangsa enda ngelakoken perbahanen-perbahanen si la ngena ate Tuhan, seakan-akan bangsa enda la bangsa pilihen Dibata. Seakan-akan bangsa enda la nandai Dibata. Ya. Jadi, banci siidah i bas teksta ndai, sada statement, sada perkataan i bas Jesaya. Katakenna ndai, "Aku ras anak-anakku enggo isuruhna, enggo isuruh Dibata jadi berita si nggeluh man bangsa Israel." Jadi, berita si nggeluh. Ya. E ngatakensa adi temata jabu jadi berita si nggeluh. Berita si nggeluh e banci siangkai bahwa jabuta e banci nehken ntah pe ncidahken sada keteladanen yang tetap bertahan i bas ersembah man Dibata, la terpengaruh i bas situasi si lit. E jadi berita si nggeluh. E maka mari sinen teksta enda si ilatarbelakangi oleh Raja Ahas si memerintah Jehuda, Israel pada waktu si e. Si tuhu-tuhu kal mbabai rakyatna nggeluh ndauh ras si ngena ate Tuhan. Jadi adi pemimpin e kin pe pemimpin si la tek man Tuhan, orang yang tidak dekat dengan Tuhan, nendu i bas sejarah-sejarah si enggo terjadi, pasti rakyatna e hidup menderita. Sebab adi kalak si la nandai Dibata, la lit i bas ia kekelengen, uga pe ia ngukurken dirina. Dia tidak mampu melihat tanggung jawab si isehken man bana, rate-ate ia nggeluh i bas pemerintahenna. E terjadi i bas bangsa Israel pada waktu Raja Ahas. Kai kesalahen Raja Ahas si la ngena ate Dibata, si pemena kal adi sioge i bas ayat-ayat sebelumna? Raja Ahas menjadikan anaknya, jadikenna anakna si dilaki jadi tumbal man berhala. Ya. Adi anakna sendiri kal pe kapndu ngasup ia erbahan jadi tumbal, jadi sembah-sembahen, ape ka rakyat si rulo enda. Me labo kapndu mungkin diatena, adi anakna sendiri pe iberekenna. E maka si peduaken, tupung Yehuda iserang raja Siria, bangsa Siria. Ahas mindo penampat man raja Asyur. Padahal situhuna Raja Ahas banci mindo man Dibata, sebab Yehuda ntah pe Israel enda adalah bangsa pilihen. La mungkin la isampati Dibata, tapi lebih ernalem raja man bangsa si deban daripada man Tuhan. Jadi, em si icidahken, ya, uga kiniseran bangsa Israel pada waktu si. E maka perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus. I tengah-tengah situasi enda, Yesaya, ya, adi kataken ndai lanai ia banci menyuaraken suara kenabian. Sebab bangsa Israel nggeluh i bas perbahanen-perbahanen si la ngena ate Tuhan. Dalam erti suara kenabian e lanai menjadi hal si penting. Lanai menjadi yang utama, bahkan suara kenabian, suara kebenaran menjadi olok-olokan. Jadi tokoh-tokohen kalak. Ise si tek man Dibata, e jadi tokoh-tokohen kalak. Kadang-kadang kita kalak si ngaku tek man Yesus, ya, kadang-kadang terbeban kita i bas identitasta sebagai kalak Kristen. Baik i bas kehidupan bermasyarakat, bage pe i bas pendahin. I tengah-tengah keberbedaan si lit, megati lit kebiarenta, mbiar kita la erteman, mbiar kita la bagi kalak. Maka la kita nyaman. Ya, berbeda ras kebanyakan, Berbeda ras bagi doni enda, bicara bagi ia min ndai kinitekenta. Mungkin karir kita tidak masalah. Mungkin keberadaanta i bas lingkungenta la jadi cakap. Ya, tapi em si terjadi. I tengah-tengah situasi kegeluhen bangsa Israel, tentu Nabi Yesaya lanai banci erdahin meritaken kerna kata Dibata. Lanai banci ia ku jah ku jenda guna melayani. Lanai banci iberitakenna kerna kata Dibata i bas rumah pertoton, sebab lanai lit kalak ku je. Bahkan mungkin erkite-kiteken kalah bangsa Israel erkite-kiteken bangsa Siria, akhirna ibuang. Ya. Pemberitaan kerna kebenaran kata Dibata lanai lit inganna i bas kegeluhen bangsa Israel. Megiken kata Dibata pe lanai banci. Pulung-pulung pe i bas rumah pertoton lanai banci. Sebab kalak enda enggo itaban. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Apakah Jesaya ngadi erberita? Apakah kebenaran kerna kata Dibata enda ngadi? Luar biasa kai si ilakoken oleh Jesaya. Katakenna i jenda, "Maka aku ras anak-anakku enggo isuruh Dibata jadi berita si nggeluh." Jesaya erbahansa media jabu, keluarga, rumah tangga dalam skop yang kecil itu bisa menjadi saksi Kristus. E banci jadi saksi Dibata. Adi siperdiateken i bas situasita, i bas paksa genduari enda, akap kami tidak secara kebetulan tema enda seh man banta. Situasi pandemi corona enda yang membuat kita tidak bisa lagi berkumpul secara bersama-sama. Gereja enda langa ibuka. Ya, langa banci kita beribadah secara beramai-ramai. Tapi apakah pemberitaan kerna kata Dibata e ngadi? Lanai banci kai pe siban. Kata Dibata ngajarken kita i bas wari Minggu enda, keluarga, jabuta, e banci siban sipake jadi gereja mini, gereja dalam skop kecil, si banci tetap menyuarakan suara kenabian. Uga jabuta, uga keluargata menghadapi situasi i bas paksa enda. Piga kita jabu-jabu si mulai terjadi konflik la siangkan, membosankan, erkite-kiteken pandemi enda. Ya, banci saja. Rumah kapndu lalap, adi biasana jam-jam tertentu ngenca kita banci jumpa. Enda 24 jam kita ras. Ya. Adi nai lenga pandemi enda, sitedehen denga kita. Sebab sekali makan malam je ngenca waktuta jumpa, atau sarapen je ngenca waktuta banci man ras-ras. Enda kapndu 24 jam. Ya, momon lanai bo ratur perdakan Moria pe, rate-ate. Ya, anak-anak pe bage, lanai tehna katawari harus erlajar, katawari harus medem. Banci erlajar sambil medem, medem banci ka erlajar, banci ka sambil erlajar. Ya, lanai lit kedisiplinan, lanai lit keteraturan. Sehingga enggo mulai jungut-jungut orang tua. Mulai anak-anak pe bosan, e maka ituntutna orang tua. E terjadi i bas situasita i bas paksa enda. Sangat membatasi kita. Tapi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas situasi enda mari kita erlajar arah Nabi Jesaya, bahwa jadi berita si nggeluh, nehken kebenaran kerna kata Dibata, lanai hanya dalam skop besar. Teridah kita enda ras kebaktian Minggu, teridah kita enda ras i bas PJJ, i bas kegiatan-kegiatan retreat gereja ras si debanna. Tapi i bas Minggu keluarga enda, mari siperdiateken jabuta. Sebab i bas jabu e me banci sisehken, banci sisuanken kerna kebenaran kata Dibata. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Minggu keluarga i bas wari enda ngatakensa ras ngingetken man banta bahwa jabu si terbentuk, jabu si lit genduari, si i je kita tading genduari, harus siakui ras siimani bahwa jabuta genduari, ya, kita sebagai orang tua ras kita sebagai anak, labo jadi bage-bage saja. Ertina, jabu si ibentuk kita genduari, keluarga yang kita bentuk, keluarga di mana kita tinggal saat ini bukan jabu secara kebetulan. Tapi harus siangkai bahwa Tuhan menempatkan kita i bas jabuta, i bas situasi ras kondisi si genduari e, la terlepas i bas rancangen ras sura-sura Dibata. Adi kita enggo memahami kerna si enda, bahwa la salah Tuhan menempatken kita i bas jabuta masing-masing. Kuakap jabuta kerina dem alu damai sejahtera. Dalam erti sebagai anak, la pernah situntut orang tuata melebihi daripada orang tua yang kita miliki saat ini. Sebab nterem anak-anak genduari, la ia bangga nandangi orang tuana. Si ibanggakenna adalah orang tua kalak, orang tua temanna, "Bagah min nande bapaku, bagah min bayakna nande bapaku." Ingetlah maka Tuhan menempatkan kita dalam keluarga, dalam situasi yang ada pada saat ini memiliki tujuan. Memiliki tujuan-tujuan Dibata. E maka lanai kita heran. Ras lanai kita menyesal. Kailah maka mbarenda nggit aku erjabu pe ras ia adi bage keluargana. Menyesal kapndu kita, padahal enggo mungkin 20, 25 tahun kita erjabu. Tah uga mbarenda orang tuana ndidiksa. I bas la bagi ukurta pe, i bas kita merasa bahwa la payo kita i je, lit siakap si man pekenan i je, tapi harus siamini bahwa Tuhan menempatkan saya di tengah-tengah keluarga ini memiliki tujuan-tujuan Dibata. Jadi lanai simorahi, ula kal sempat simorahi, apalagi menyesal kita i bas jabu e. So e akan berdampak si luar biasa i bas kita ndalani kegeluhen i bas jabu. Baik anak-anak, orang tua, suami istri. Adi lit kin penggejapen i bas kita, salah nai Dibata menempatken kita, salah kepeken Dibata mpersadaken kita i bas perjabun, la kepeken kami cocok. Pasti jabu e jadi neraka man banta. La kita bahagia i bas jabu e. E maka perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus, uga pentingna jabu, uga pentingna keluarga, enggo idalanken oleh Nabi Jesaya. Uga ia ngangkatken jabu e jadi berita si nggeluh. E maka penting kal man banta i bas paksa enda ngertiken ras ngergaken uga kin situhuna fungsi jabu e. Uga situhuna fungsi keluarga i bas kegeluhen enda. Lit lirik lagu nina bagenda, "Harta yang paling berharga adalah keluarga." Lit sinetron enda bas TV bage. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Istana yang paling indah adalah keluarga. Payo nge kapndu ende-enden enda. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Ya. Ntah lit denga la siakap keluarga e erta si mehergana. Mungkin ada yang lain, mungkin tah rumah, mungkin tah taneh, mungkin tah si deban. Ya. Tapi jenda katakenna erta si paling meherga itu adalah keluarga. Mungkin adi la sipahami kal enda, heran siakap. Ya, kai ka nge pengaruhna keluarga ateta. Sebab perayaken doni biasana berbeda. Ya, harta yang paling berharga itu adalah keluarga, adalah jabu. Istana yang paling indah Labo, ya, bangunan-bangunan yang megah di dunia ini, bangunan-bangunan yang luar biasa, tapi bangunan yang paling indah itu adalah keluarga. Ya. Jadi, keluarga e adalah erta, keluarga e adalah perayaken. Itu yang paling berharga bagi kita. Maka kita sebagai orang tua, kita juga sebagai anak, apakah memang benar keluarga itu adalah harta yang paling berharga bagi kita saat ini? Lit sekalak perpulungenta, tertukurna mobilna mbaru. Ya, tertukurna mobilna mbaru. Gua pe meriah kel ukurna. Meriah kel ukurna, me bage. E maka pas malam Minggu, anakna sintua berkat atena PA Permata ku gereja. E maka reh nina, "Mak, boleh nggak mobil baru itu aku bawa?" Reh nina nandena, ragu-ragu ia situhuna, tapi ukurkenna ah la ka kari pas atena. "Boleh, nakku. Tapi hati-hati ya, masih baru kali mobil kita itu, nakku. Ya, jangan sampai tergores." "We," nina anakna ndai. E maka baba anakna ndai enggo pe jam 10 lenga seh rumah. Enggo mulai gelisah nandena ndai. Ningen pe PA Permata, gua maka melawen mulih. Maka teleponina, teleponina. Reh nina anakna ndai, "Sebentar, Mak. Karena ada kawan kami Permata ulang tahun, kami rayakan, kami makan-makan dulu sebentar," nina. Nakap ia. E maka lako setuju rusur PA Permata e. "PA, PA, ola ka tambahi dahin si dewa," enggo mulai jungut-jungut. Enggo 10.30, e pe langa seh rumah. Teleponina pendeta. "Oh, pendeta, gua nge anak-anak Permata ndu e? Enggo jam 10.30 lenga seh rumah. Ja nge ia kerina e?" E maka reh nina pendeta ndai, "Kai kin kebiarenndu kal, Bik? Adi labo ia sekalak, adi katakenna nge ja ia genduari, me biasa ngkapndu anak muda, apalagi malam Minggu bagenda ras teman-temanna Permata ka nge ia. Ih, la tehndu, mobil baru kap babana. Tah gua kari, tah tergores, ntah kai, e me dahndu menukurenken nge kerina." Akap pendeta ndai, mbiar kal ia uga-uga anakna. Kepeken si lebih mbiar ia adalah tergores mobil baru ndai. Ya, keselamaten mobil ndai nge si lebih jadi pikiren daripada anakna si melawen mulih ndai. Ya, ntah kita pe lit nge perbagidina. Ya, ntah enggo ka kita sadar bage kira-kira. Adi anakta nge demam-demam, lo uga kel pan tambarna. Tapi adi lit je ceda i bas ertata, enggo panasen kita. Mungkin enda pernah terjadi i bas kita. Ataupun lit ka pernah pengalaman kami, rombongan Moria erdalan-dalan ku Thailand. Ya. Meriah akap Moria ndai kerina. Saking riahna akapna seh pe ia i Thailand, seh ia i hotel, sada pe la ingetna neleponi perbulangenna e. Ban riahna akapna, si pertama kelakukenna adalah update status. Ya, bas kamar masing-masing. Ya, lagi santai. Ya, banna ka je judul kai hotelna e. Ya, maka sekalak Mamre ertima-tima ia ngalo-ngalo telpon ndeharana. Enggo seh ntah lang, enggo seh ntah lang. Selamat ntah lang, selamat ntah lang. E maka nandangi medem, nandang-nandangi jam 11.30 berngi, reh me telepon Moriana ndai. E maka enggo pe ndai munduk-unduk Mamrena ndai, mis medak ia. "Halo, Mak, uga kena? Enggo kena seh ntah lang, gua maka kam la nelpon?" Bagem kapndu aru ate perbulangenna ndai. E maka situhuna kal perbulangen e pe melala nge kearun atena, saja ngenca la cidah-cidahkenna man banta. Banci ia nahansa lang jadi ukurna nge kita Moria enda. "Uga kena, Mak, enggo kena seh?" Kai kapndu jabap Moriana ndai? "Enggo, Pak, e gia uga me, la kam lupa merenaken babita." Labo kapndu perpan perbulangenna ndai oratina. Mis ingetna asuh-asuhenna. Mungkin bas paksa enda banci ka sijajarken. Adi kita Moria laus-laus kita tah ku ja. E maka sitadingken perbapan rumah, sipesanken, ya, "Ula kal kam lupa niram bungaku e ya, Pak." Sebab gundari bunga kami bage. Merga ka bunga ndai, sekali la siram banci melus. Ratusen ka regana. E maka tangtangna kal adi sitelepon, labo, "Uga, Pak, enggo kam medak? Uga, Pak, me labo kam lupa niram bungaku." Banci ka bage genduari. Ya. Mudah-mudahan kita la lit bage, Moria-Moria Bandung Barat ras Purwakarta. Harus utamaken keluarga daripada asuh-asuhen ras bunga. Bunga asuh-asuhen itu bisa layu, bisa lenyap. Tapi jelma e, ya, keluarga e itu senantiasa bertahan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, setidaknya ada dua alasan engkai maka keluarga penting kal, ya, keluarga penting man banta. Si pertama kal adalah keluarga adalah basis untuk membangun hidup. Artinya, dari keluargalah kita belajar, dari rumah tangga, dari jabulah kita belajar bagaimana kita membangun hidup. Dari rumah anak-anak kita akan belajar bagaimana membangun hidup, bagaimana bersosialisasi, bagaimana berhadapan dengan orang lain, bagaimana bertahan dalam konflik. Cara kita orang tua menyelesaikan konflik masalah itu pasti akan ditiru oleh anak-anak kita. E maka adi lit masalah, adi lit kegagalan, kekurangan, reh orang tua isen-seni menyelesaikan persoalan, itu akan membekas lama bagi anak-anak kita. Adi isen-seni, "Rubat nde anakta, salah anakta e," e maka sisogok, gelah ola aduken, gelah ola jadi masalah. Ya, itu akan direkam oleh anak-anak kita. Bagaimana menyelesaikan konflik? Penting kal. E maka i bas rumah nari jadi basis kekuatan utama untuk membangun hidup. Bas jabu e nari. E maka kuga ateta masa depan anak-anakta, e tergantung kal i bas jabuta genduari. Uga kam berlaku, bahkan rumah tangga anak-anak kita nanti pun itu akan dia belajar dari rumah. Uga nande bapana. E maka anak-anakta e bahagia kal ia, meriah kal atena adi kita orang tua nande bapa harmonis. La kita rubat. Kita saling menebar sapa, senyum. E meriah akap anak-anak, megedang atena. Bicara kurang pe kemampuanna, tapi percaya diri ia. E si lit i bas jabu. Coba kita bayangkan adi bas jabu e la gejapkenna lit dukungen. Bicara pentar, ya, berprestasi pe anakta e, di kemudian hari dia akan bertumbuh menjadi orang yang tidak percaya diri. Cobaken nin anak-anakta, apakah rasa kepercayaan dirinya itu ada atau tidak? Beranikah dia menghadapi kehidupan ini? Ataukah dia selalu tergantung kepada orang tua? Pang ia ntah la. E datkenna i bas jabu. E si dat i bas jabu. E maka si peduaken, keluarga adalah pondasi untuk melangkah dan membangun kehidupan manusia. Jadi i bas jabu e nari adi pas kita kari membangunsa, meletakkan fondasi yang kuat, dia akan bertumbuh menjadi pribadi. Menjadi pribadi yang baik. Pengalaman kami waktu kuliah, lit kami 5 tahun hampir menjadi guru sekolah minggu. Ya. Jadi pengalamanku, anak-anak sekolah minggu si susah kal ngatursa, kadang-kadang melawan ataupun kadang-kadang terlalu banyak permintaannya, yang susah untuk bersosialisasi, itu sudah bisa dipastikan berasal dari keluarga yang tidak harmonis. E maka, adi bas jabu e la sitanamkan fondasi, bukan hanya kita anggota keluarga ibebanina, tapi orang lain. Orang lain juga akan dia bebani, termasuk teman-temanna sada sekolah minggu, termasuk teman-temanna sada kelas i bas sekolah. Sebab dia memiliki pribadi yang susah diajak kerja sama. Dan itu, adi menurut pengalaman kami, berasal dari keluarga-keluarga yang tidak harmonis, yang tidak meletakkan fondasi yang kuat. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Temata i bas paksa enda, jabu jadi berita si nggeluh. Jabuta banci jadi berita si nggeluh. Melala memang jabu keluarga-keluarga erberita. Tapi berita si ipesehna la berita si nggeluh, tapi justru berita si mematikan. Sibegi beritana keluarga si anu, enggo ka rubat, enggo ka la sada arihna, erberita ka nge. Tapi la jadi berita si nggeluh, sibegi, siidah, si anu anak permatata atau anak KAKR-ta. Enggo ka 2 minggu la idah. Erberita ka nge, seh ka nge man banta beritana, tapi berita si ipeseh e la berita si nggeluh. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Berita si nggeluh em jadi gegeh ras perayaken man banta. Ya. Adi berita si ipeseh kita i bas jabuta, ya, hal-hal si menghidupkan, hal-hal si mereken motivasi. La hanya anak jabuta ngenca ermeriah ukur. Adi berita si ipeseh kita berita si nggeluh, tapi orang lain. Adi aku secara pribadi, perban anak-anak kitik denga rumah, SMP kelas 1 ras kelas 2 SD. Ntah uga gia, adi lit kenca kam perpulungen kami si misalna tamat anakndu sekolah, wisuda, ataupun dapat sekolah favorit, dapat beasiswa. Meriah kal ukurku kita ngerana, mis kusungkun. Meriah kal ukurndu e me, Kak, enggo dung sekolah anakndu. Ya, meriah kal ukurndu e me, Mami, dat beasiswa. Sebab kai, pergumulan kami sekarang adalah soal nekolahken anak-anak. E maka i bas keberhasilenndu, i bas berita si ipeseh i bas jabundu itu akan menjadi kesaksian. Itu akan menjadi motivasi man kami. Mungkin masalahna akan berbeda ketika anak-anak tengah jabu kami pagi enggo ka dung sekolah. Puji Tuhan, enggo ka dat dahin, enggo ka arusna ia ndatken teman nggeluh. Mungkin lit perpulungenta erjabu ka anakna, pasti ka kuayaki mis, meriah kal ukurndu me, Kak. Enggo ka erjabu, nandangi erjabu anakndu. Dalam erti setiap tingkatan i bas kegeluhen enda, kai pe si inanami kita, kai pe si terjadi i bas kita, apalagi itu hal-hal yang baik, labo kita ngenca ngakapisa, tapi itu akan menjadi berita yang hidup, menjadi keberhasilan, motivasi. Ras la hanya kam ngakapisa, tapi kerina kita banci termotivasi i bas keberhasilan-keberhasilan si lit. Memang harus siakui perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kegeluhen i bas jabu, bas keluarga, labo banci mulus. Pasti kehidupan keluarga itu mengalami pasang surut. Megati kita kecewa, ya, kecewa man pasangenta, kecewa man anakta, anakta pe kecewa ka man banta sebagai orang tua. Biasa terjadi. Labo mungkin bagi ukurta. Tapi uga maka jabu e tetap berdiri. Uga maka jabu e tetap nehken berita si nggeluh, menghidupkan, ya, mereken motivasi. Ipujina Dibata i bas ngenen kai si ilakoken kita i bas kegeluhen jabu. E E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas khotbahta i bas wari Minggu enda lit telu hal. Uga banci jabuta jadi jabu si nehken Berita Si Nggeluh, sebab em perayakenta i bas paksa enda. Si pertama kal adalah uga jabuta jadi jabu si erkemalangen man Tuhan. Sekali nari ulihi kami, bagaimana keluarga kita itu menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Adi si nende jenda Jesaya, ia kalak si setia man Dibata. Tapi kegeluhen bangsa Israel e me la setia man Dibata. Nungkun man guru si baso, nungkun man guru perkatika, si kerahungna erkata. E ngatakensa maka jabu ndai lanai nembah man Dibata, tapi nembah man berhala-berhala. Pengalaman ngatakensa maka sekalak orang tua si geluhna nembah man berhala-berhala, erbegu-begu, tek man kuasa-kuasa selain Dibata, e susah kal, jarang kal la nurun ku anakna. E kap hebatna kuasa okultisme. Adi nande bapana pe ndalanken praktek-praktek penyembahan berhala, uga pe usahakenna, e nurun ku keturunenna. Biar-biarina ka kita. Adi la iban upacarana, begu e kari nurun ku anakndu si e, sakit kari ia. Katakenna man banta bage. E maka si anak ndai pe mbiar ka ia. Ngatakensa, adi orang tua makeken perbahanen-perbahanen guna kesuksesan, guna apapun itu melalui media okultisme, dia sebenarnya sudah memberi celah man anakna untuk melakukan hal yang sama, walaupun tidak 100%. Lit kang memang deba bapa nandena kalak perbegu, tapi anakna tek man Dibata sehingga hubungan itu diputuskan. Tapi lebih banyak si idah, adi nande bapana perguru-guru, si idah dampakna man anakna. E maka sada ngenca, ula cubaken. Sebab susah kal memutusken enda. Ya, sebab ibahan-bahanina rusur carana. E me, ningku gia sanga ndai lalap kam la berhasil me. Sakit kam me, la kam empo-empo anakndu me. Lit saja banna carana gelah kita tetap terikat. E maka, jabu si mbiar man Dibata erkemalangen man Tuhan, e me kari jabu si tetap bertahan. Jadi jabu si nggeluh, si erberita. Jadi lanai ia nggit makeken hal-hal si bertentangan ras Kata Dibata. Lanai ia nggit, mungkin anakta si genduari enggo pentar. Ya. Adi sikataken kebiasaan-kebiasaan, ritual-ritual si la sesuai ras ajaren Alkitab, aku kuajari kal, adi aku ngajar sekolah minggu ras aku ngajar katekisasi, kuajari kal anak-anak e, jangan percaya. Baca di Alkitab, adakah itu atau tidak. Tapi itu sudah menjadi kebiasaan kami, Pendeta. Begitu kami pulang ke kampung, yang pertama itu bapak kasih rokok sama sirih di kuburan biring. Dari mana itu? Itu sudah tradisi kami. E si enggo ndekah kal dalanken kami. Aku kuajari anak-anak, jangan mau. Kalau bisa, nasehati orang tuanya. Malu kita sudah Kristen, tapi masih memakai hal-hal seperti itu. Jabu si mbiar man Dibata, e kari si erbahanca jabuta e tetap nggeluh. Adi mbiar kita man Dibata, erkemalangen kita man Tuhan, e kari si erbahanca kita ngasup, ya, menghalangi, ya, pengaruh-pengaruh si la payo, si banci bengket ku bas jabuta. E maka si peduaken, gelah banci jabuta e banci nehken berita si nggeluh. La banci lang i bas jabu e harus kita saling memahami. Saling memahami e kari peturah rasa kepedulian bagi teks ogenta ndai i bas 2 Korintus. I ja i je sada perpulungen si kitik i Korintus. Tapi dia mampu berbagi, mampu nehken kekelengen. Ya. Justru i bas keberadaanna, i bas kemiskinannya, i bas kekurangenna, ia peduli. Mari sinen gundari uga jabuta. Diate anak-anakta denga akapndu kita ntah lang. Aku kuinget adi kitik-kitik aku adi sakit kencang bapa ntah nande, lo kami pang gejek. Adi medem ia dapeti kami kamar bage, lo kami pang gejek. Ya, kai la pe katakenna adi jam man mis pesikap nakanna. Ya. Tapi mari kita sinen anak-anakta si gundari. Ya. Memang meriah kal ukurna la kita sakit. Tapi i bas la kita sakit e, pengarapenna gelah ola ia terganggu. Sebab adi sakit kita, terganggu ia. Lanai lit je rasa kekelengen, enggo erbana-bana. Ya. Reh pe kita dauh-dauh nari, ya, masuk kita ku gerbang, bukakenna pintu e, labo oratina dari mana, labo oratina adi nai dahndu kita reh janari orang tuata, mis nge sisambut. Kai babandu, Mak? Gundari bicara lit pe situkur nde roti, lo oratina, padin kapna ergame. Nah, ini kan sesuatu yang hilang bas jabuta. Lanai lit rasa kepedulian. E maka reh pe mamana kuta nari, ntah ja nari, akapna kalak si deban. Akapna nge la perlu isapa. Melala ancamen-ancamen si mehuli lanai hadir i bas tengah-tengah jabuta. Baik kita orang tua pe bage. Enda dari segi anak, dari segi kita orang tua. Kita ras pasangenta. Megati kal lanai kita saling memahami, lanai lit rasa kepedulian. Lo si orati. Ya, adi sakit temanta, me beluh nge kam mbuat tambarndu, beluh. Tapi me lebih sikap kal kapndu adi orati, enggo panndu tambarndu, ataupun man. Memang kita nge kari ngelakokenca, tapi pemahaman kepedulian satu yang dengan yang lain itu merupakan obat yang tidak bisa dibeli di apotek. Enggo erbana-bana kita. Ya, kita ka pe sakit lanai ka bo sikataken man temanta. Sebab bicara kataken pe kari kecewa kang kita jawapenna me bage. Pan tambarndu nina ka kari nge ngenca. Me padin kapndu sipken. Lanai lit je rasa kepedulian. E maka, adi ateta jabuta e jadi jabu si nggeluh, si erberita, si mereken, ya, si ncidahken kehangatan, si ncidahken keleng ate, mari siajarken anak-anakta, uga ia saling memahami. Uga ia saling peduli sada ras si debanna. Adi kami rumah bage rusur ajarken kami man anak-anak. Nakku, mama sama bapak itu pasti suatu saat tidak bisa bersama kalian. Lit pagi waktuna lawes kami. Bage mban bahasana. E maka ise pagi temanndu adi kam ras agindu pe, ras kakakndu pe, la kam siangkan? Siapa nanti temannya? E maka si nguda katakenna ka, ada bi uda naka. Bi udandu ada anaknya. Ertina ngatakensa, labo banci kalak si deban engkelengi kita adi la kin bas jabu e lebe. Ya. Labo banci kalak si deban adi la kin kita saling menopang. Memang lit kari kade-kadeta, tapi yang paling utama adalah kita lebe. E maka adi bas jabu lit kari saling memahami rasa kepedulian yang luar biasa, situhuna kal adi e la ngadi-ngadi sisuanken i bas jabuta, Ibarat kita menabung, suatu saat kita akan panen. Sebab megati kal pudi metua, orang tua e turah penakitna labo erkiteken salah pangan, labo erkiteken perbantuana, tapi erkite-kiteken pengelako anak. Adi rubat kencang anak-anak e, ia ras turangna, ia ras seninana, gua pe seh kal latihna ukur orang tua. Adi banci pedas-pedas me nadingken doni enda atena. La ia sanggup ngenensa. Apalagi kali saksikenna anak-anakna i bas jabuna la akur, la harmonis, e pe jadi penakit man orang tua. Jadi la lit rugina kita genduari siajarken uga saling memahami, ya, uga erteman, uga mereken kepedulian, dan itu kita laksanakan bas jabuta lebe, bas jabuta, bas keluargata. Maka si terakhir, melala kal turah persoalen i tengah-tengah jabu, i tengah keluarga, seh maka lanai berita si nggeluh si ipeseh. Erkiteken la lit je saling keterbukaan. La kita saling terbuka. Saling terbuka dalam arti adanya komunikasi yang baik. Ya, kuakap adi lit kita ndatken sada berita si mehuli, si membanggaken, apakah naik pangkat, apakah mendapatkan sesuatu yang baik, mendapatkan pekerjaan. Kuakap misalna anak-anak Permata enggo tetap ukurna bahwa temanna e itu bisa dilanjutkan ke tahap, ke jenjang yang lebih serius untuk erjabu. Kuakap labo katakenna lebe man kalak si deban. Tapi secara umum biasana katakenna man isi jabuna, man nandena, man bapana, atau man seninana, man adekna. Labo mungkin man bibina lebe katakenna. Engkai maka man bibina katakenna? Erkiteken rumah la lako cakapna ndai. E maka bibina talu-taluna. Tapi adi ralolah, teralokenlah cakapna i rumah, ada keterbukaan, ada penerimaan, komunikasi yang baik. Gua pe anak-anakta e metedeh atena rusur. Ibaratna bagi rusur kataken kami, ku japa pe kita, ntah pernah kita nginap, ya, i bas sada hotel si luar biasa megahna, jilena, menghadap ke pantai. Adi enggo kita dua berngi je nginap, gua pe tedeh nge ateta rumahta. Ya, tedeh ateta kamarta, padahal kamarta ndai sumpek. Ya, lo lit jendelana. Tapi em siakap nyaman. Bicara meriah pe siakap indah luar biasa, tapi kita senantiasa merindukan kamar kita, rumah kita. Sebalikna, bicara gua ka pe membosanken siakap rumah. Melala persoalenta, melo kakapndu tedeh ateta i bas hotel si mehergah ndai. Kita pasti tidak ingin ke sana. Ya, pasti nge bas rumah e si ndungi kerina persoalenta. Maka perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas minggu keluarga enda, mari siban keluargata, jabuta, jadi ingan Dibata nehken kekelengen. Jadi ingan Dibata ncidahken keleng atena man banta. Ras kita pe banci membagiken keleng ate Dibata e, sehingga jabu-jabuta jadi jabu si nggeluh. Berita si ipesehna adalah berita si menghidupkan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. Ajari kami, pengasup kami, gelah kami ngasup njadiken jabu kami jadi jabu si erberita. Janah berita si ipesehna pe adalah berita si menghidupkan, si pengasup kalak si deban untuk senantiasa erlajar ras berusaha untuk ndalani kegeluhen enda bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, i bas kerina kekurangen ras kelemahen kami, baik sebagai orang tua ras anak, antara pasangen kami ndehara ras perbulangen. I bas kelemahen-kelemahen si lit, Tuhan si menyempurnaken, arah kataNdu si enggo ibegiken kami. Alu bage jabu kami banci jadi jabu si ngena ateNdu. Bujur Tuhan, enda me pengharapen kami, endesken kami pertoton enda. Erkelangken Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Radu ras kita ngakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Mari sipesikap persembahenta si terbaik, si mehuli, si sehken man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahenta, Masmur 50 ayat 14. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si ipadankenndu man si meganjangna. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan rende kita Kitab Ende-endenta 257 ayat 1. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndelet tah pe ola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Nterem denga kalak si kelsehen, perbahan jumpa rusur kebiaren, biak lanai bo tenah pe tumburen, daram-darami ingan mantun dalan, siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndelet tah pe ola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Mari ras kita ertoto i bas pertoton sapaat, bage pe persembahen. Lebe ertoto kita secara pribadi man Tuhan, e maka kari siterusken pertoton sapaatta. Mari sibenaken. Tek kami, Tuhan, maka i bas kerina keberadaan kegeluhen kami, Tuhan hadir ku tengah-tengah kami seh maka i bas situasi si bagi ukur kami pe, la meganjang ukur kami, ras i bas situasi si langa bagi ukur kami, la putus asa, la ceda ukur kami erkiteken Tuhan tetap ras kami. Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas kerina paksa-paksa si ibentasi kami, ras i bas kerina rencana-rencana kegeluhen kami, adi Tuhan turut campur tan, kerina banci erdalan alu mehuli. La ngenca bagi sura-sura kami si terjadi, tapi sura-sura Tuhanlah inyataken i bas geluh kami. Bapa si ni Surga, enggo ipersembahken kami persembahen pengataken bujur kami i bas warindu si badia enda. Tuhan si menyempurnaken. Gelah banci ipakeken gerejaNdu guna tetap melayani Kam, bage pe kerina pasu-pasuNdu si tading i bas kami. Tuhan si ngajari kami, maka ngasup kami makekenca bagi si ngena ateNdu saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu, baik GBKP Bandung Barat bage pe GBKP Purwakarta. Tuhan si masu-masu kerina perpulungenNdu, i bas pendahinna Tuhan si masu-masu, gelah tercukupi kerina kebutuhen kegeluhenna, adi Tuhan si masu-masu pendahinna. Bereken kesehaten simpar ku tengah-tengah kami kerina, gelah arah kesehaten si iberekenNdu, reh ngasupna kami terus erdahin, melayani, bage pe nehken hal-hal si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, secara khusus totoken kami kerna kekelengen kami, pertua Nande Emma Sembiring, i ja i bas paksa enda sangana iopname i rumah sakit la tersia Binjai. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda. Bahanlah maka arah tambar ras perawaten si isehken dokter, e erbahanca ia malem erkiteken Tuhan si njamah daging kulana. Tuhan si mereken gegeh i bas waktuna, serayanNdu enda banci mulih ku rumah, janah banci ka terus melayani Kam. Kerina keluarga si mendampingi pe, Tuhan mereken kesehaten ras kesabaren i bas ia merawat ras mendampingi kemahenNdu enda. Bage pe tetap itotoken kami kerna pemulihen kesehaten kekelengen kami pertua Nande Rendi Purba, bage pe pertua Bapa Praja Tarigan. Tuhan tetap si masu-masu pemulihen kesehaten kekelengen kami enda. Bahanlah maka arah istirahat, arah kebersamaan i tengah-tengah keluarga e jadi tambar si tuhu-tuhu, maka i bas waktuna pagi banci ka ia pulih i bas sakitna nari, janah banci terus melayani Kam i tengah-tengah runggun enda. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna dahin-dahin gerejaNdu si enggo iaturken i bas runggun enda bage pe i bas klasis. Menaken i bas berngi enda seh ku bas wari Sabtu si reh enda, kami akan mengikuti Pekan Keluarga. Tuhan si masu-masu perpulungenNdu, gelah banci kami muat bagin i bas ikut i bas Pekan Keluarga enda. Bage pe itotoken kami kerna lakon persadan si badia si ilakoken kami secara live streaming i bas wari Minggu si reh i bas nutup Pekan Keluarga. Tuhan si masu-masu kerina perpulungenNdu, banci ka muat bagin i bas kami ngaloken pergegeh arah roti ras anggur si ielaken ku rumah kami masing-masing. Tuhan si masu-masu kerina rencana-rencana gerejaNdu. Totoken kami pe kerna rapat koordinasi si ilakoken i bas minggu si reh tanggal 22. Enda pe Tuhan si masu-masu, gelah kerina si muat bagin, si ertugas, si harus hadir i bas rakor enda, banci mempersiapken diri, janah banci ka irencanaken kami program-program, bage pe irencanaken kami anggaren untuk tahun 2021 enda. Bapa si ni Surga, bage pe i bas paksa enda ngataken bujur kami, i ja perpulungenNdu enggo nehken persembahen persepuluhen, persembahen bulanen bage pe persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen kerja rani. Totoken kami kerina kekelengen kami enda, Tuhan si masu-masu. Bahanlah maka i bas ia ersembah nandangi Kam, la ia kekurangen, tapi idatkenna tetap pasu-pasuNdu arah kerina si iberekenNdu i bas kegeluhenna. Bujur Tuhan. Bage pe itotoken kami kerna perpulungenNdu i bas sada minggu enda, si ndatken tambahen umur, bage pe tambahen i bas perjabun. Tuhan si masu-masu, gelah i bas bertambahna usiana, bertambahna usia perjabun, tetap kal keleng ate Tuhan igejapkenna, seh maka kegeluhen si idalanina tetap bagi si ngena ateNdu saja. Totoken kami kerina serayanNdu, pertua, diaken, emeritus, pandita, si melayani i tengah-tengah runggun enda bage pe Purwakarta. Tuhan si masu-masu, si mereken gegeh man kami, layasi pusuh perukuren kami, gelah tetap kami semangat i bas kami ndalani kegeluhen pelayanen kami. Bujur Bapa, bas paksa enda la lupa totoken kami kerna pemimpin-pemimpin kami, pemerintahen kami. Tuhan tetap si mereken kekuaten, gegeh i bas ia memimpin negara kami enda. Berekenndu hikmatndu, Tuhan, gelah i bas situasi si lit, si mungkin banci saja erbahansa negara kami enda dalam situasi yang tidak aman. Tapi kesahndu si erbahansa, maka ietehna kai harus si bahanna, i bas setiap keputusen si ilakoken banci memihak kerina lapisen masyarakat. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami kerna ijin gereja kami, tetap ertoto kami, Bapa, gelah i bas waktuna la erngadi-ngadi pemindon enda ipeseh kami man Kam, gelah i bas waktu Tuhan ingan enda banci iakui ras banci idatken kami ijinna. Tuhan tetap si masu-masu, lenga pe kami ndatken ijin, tapi Kam tetap mengizinkan kami guna banci melayani ras banci makeken ingan enda guna hal-hal si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, bage pe totoken kami kerna keberadaan situasi virus corona si seh i bas paksa enda lenga lit penurunen angka si terpapar virus enda. Tuhan si njaga kawali kami, khususna itotoken kami kerina perpulungenndu si berprofesi sebagai tenaga medis. Jaga kawali ia, Tuhan. Berekenndu kesehaten, kejuah-juahen, ketetapen ukur, maka kegeluhenna lit i bas tan Tuhan. Kami pe kerina perpulungenndu tetap kawalindu kami, ras ajarindu ka kami, untuk banci senantiasa menjaga kesehatan. Tan kekelengen Tuhan si masu-masu, orang-orang si memiliki kemampuan untuk banci menemukan obat ntah pe vaksin virus enda. Bas waktuna banci kami tenang ndalani kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, kerna persiapen-persiapen Natal bas tahun enda pe, Tuhan tetap si masu-masu panitia si enggo itetapken. Alu bage perdalinen ibadah ras Natal enda pe pagi arapken kami banci erdalan alu mehuli. Enda me pengarapen kami, Tuhan, Kam si masu-masu kerina pelayanen si ikut muat bagin i bas ibadah Minggu kami bas paksa enda. Tuhan si menyempurnaken, gelah i bas pelayanen kami berikutna banci kami lebih mempersiapken diri kami. Bujur Tuhan, enda me pengarapen kami, janah i bas waktuna kari iakhiri kami ibadah enda. Tuhan masu-masu kami, i bas tiap aktivitas kami, Tuhan tetap si mereken gegeh man kami gelah ngasup kami ndalankenca. Bujur Bapa, alemi kerina kekurangen, salah lepas si bahan kami gelah ola kal tondel perkuah atendu man kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan. Dibata mpersadaken isi jabu guna pekena-kena doni enda. Makeken jabu kami ndalanken kerina kai si isurakenndu. Nggit kami si ergan ras patuh, sada ras si debanna. E maka kami ras isi jabu kami, Kam ngenca isembah kami. I bas peteguhi perpadanenta, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 400. Yesus kap si mada persuruhen, Kesah Si Badia kap si peturasa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Si pemberken berita keriahen i bas geluh ni perpulungen, ersada i bas sada rarasen, kerina si keleng-kelengen. Bas si mehuli la si toganen, radu ras si sampat-sampaten, si beritaken kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturasa, cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Ersinangsa gelah terang Tuhan i bas kita perpulungenna, si persingeti kerina temanta, maka turah nuhit ukurna. Si peteguhi la kiniteken, seh kerehen wari Tuhanta, si beritakenlah kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturasa, cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas terang Kata Dibata, maka ngasup kam ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, nande, ras anak i bas keluargandu. Perulihenndu e me nggeluh i bas keluarga si dem kesangapen ras kemalemen ate. Guna mpeteguhi kam, alokenlah pemasu-masun si rehna i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 di situ tangan-Mu bekerja. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju pada-Mu, kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Hatiku tenang berada dekat-Mu, Kaulah jawaban hidupku. Hatiku tenang berada dekat-Mu, Kau yang pelihara hidupku. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tangan-Mu bekerja. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju pada-Mu, kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tangan-Mu bekerja. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju pada-Mu.